mouche toute neuve. C'est la... Troisième. Les gars, dites bonjour à Marie-Sophie. Bonjour Marie-Sophie. Ce gros débile de requin a déjà 3 mouches et moi j'arrive même pas à en avoir une. Y a pas de justice. J'ai une mouche toute neuve. Regardez, j'ai une mouche toute neuve. Marie-Sophie. Wouah! Ah, l'amour. C'est plus toi qui me filerais des belles branlées romantiques. Alors là, je me fais un guirlande gueuler, je sais même pas pourquoi. Tu lui files pas cette branlée, c'est tout. Dans un couple, faut se prouver son amour tous les jours. Roken et Waha? T'es sûr? Oh, sacré nom d'un gras de grouille. Oh bah, Depuis le temps qu'ils se mettent des branlées aussi. Ça va, puis te paie? On dirait que t'as un pétard coincé dans les dents. Roken et Mawa, nom d'un cupelé. Excellente nouvelle, ça. Moi, je l'aime bien, le petit Roken. Pas super futé, mais bien poilu. Et courageux avec ça. Paraît qu'il vient d'avoir sa 3e mouche. Là, l'âge de se fiancer. Puis si ça se trouve, ça va lui faire pousser les poils à Mawa. Alors comme ça, tu préfères une sans poil à mon pelage soyeux, une qui sort de nulle part. Charlotte. Mais qu'est-ce que t'as, Profi? Tu t'es fait larguer par une mouche? Largué? N'importe quoi, on est même pas ensemble. Et puis je suis pas jaloux vu qu'on est même pas ensemble avec ma mouche qui m'a même pas largué. Je comprends rien. Waha et Roken. Waha. fallait bien que ça arrive un jour, hein. Oh, Mawa, tu vas voir les fiançailles, ça marque ça troll. Les quoi? Non mais maman, de quoi tu Je parles? veux pas me fiancer avec quoi, moi? Quelque chose qui te plaît pas chez ma fifi chérie adorée. Non. Bon, bah ça tombe bien, on fait de ça ce soir. Attends pas, c'est quoi ce plan? Elle fait la fille qui sait pas. T'inquiète pas, ma chérie. Au début, on se tape un peu dessus. Mais après, l'amour faisant, on en arrive à de bonnes vraies grosses branlées. Main? Et toi, mon gars, t'as intérêt à assurer. Je veux vous voir vous foutre sur la gueule du matin au soir comme de vrais tourtereaux. Regardez ce qu'on a attrapé pour ce soir. Oh, c'est formidable, ouais. Oh, bravo. Lampapé, t'es là? Ah bah non, les jours de fête c'est fermé. Eh ouais, tu dis bien à ton père que je viens ce soir. Mais justement, il y a un problème. En fait, c'est que... Un problème? Une offrande. Allez, juste la langue. Personne n'y verra. Oh, la raclure de fond de splotch. Tétram! C'est toi qui as boulotté la langue? Une maladie qui rentre par les oreilles et qui sort par la bouche. Alors, le livre, il dit que c'est un peu comme un rhume. Oh, c'est la rumeur! C'est très, très, très contagieux. Il faut se protéger comme ça. Allez! Et comment qu'on fait pour guérir? Autre question, autre offrande. Si j'attrape la fiente de Splotch qui nous a tiré la langue, je lui éclate les mouches. Là aussi, tirez la queue. Le meilleur morceau. Oh, si je l'attrape, je le bouffe. Pour guérir de la rumeur, vous devez faire tout ce qu'elle raconte. Devenir amoureux pour montrer qu'on l'est pas? Logique troll. Drôlement génial, ouais. Ouais, mais non. Autre chose? Offrande. Va voir de quel poil je me chauffe, l'autre bouffeur de jupons. Manque un peu de gras et de poil, mais c'est moi. Je savais pas que tu me voyais aussi sale. Ça, c'est ma petite oie. Toujours pleine d'appétit. L'appétit n'excuse pas tout. De toute façon, c'est nous les fiancés. Ce pétard, il est à nous
plus, c'est tout. Bien dit. Allez, hop, assez perdu de temps. C'est qu'on a du jus de morphe à aller chercher, nous. On t'a déjà dit que t'avais des yeux de cramouche. Moi, je veux pas me fiancer avec une pelée, moi. Mais t'inquiète, hein, moi je veux pas me fiancer avec un débile, moi. T'es une pelée, tu pues pas et t'as pas de mouche, mais c'est que je dois m'habituer. Parce qu'il y a presque des moments où je pourrais te trouver sympa. On va pas se fiancer, hein. Plutôt se mouiller, ouais. Allez, râle pas. À toi, il te reste encore une mouche. Dégage, Glodite, c'est ma copine. Pas dégueu, ta mouche. De quoi elle rigole, là, sans poil? Ah non, pardon. J'ai une pilosité réduite. Pas pareil. Eh tiens, en fait, c'est quoi déjà? Bon, pas grave, tant que le buffet est à volonté. Ok, Moza, ok, Moza. Ouais, elle est bien costaud, elle t'est pas, hein. Mais là, le cerveau plus petit que les biceps. Dommage. En tout cas, mon requin, y a pas plus trop beau. Ah, lui, il a le cerveau plus petit que les trous de nez. Tu te crois mieux avec tes poils que t'as même pas? Ouais, ben, pour mon troll viendra, je serai poilu comme un pétard et j'aurai une armée de mouches. Je serai un vrai cadeau. C'est Maman qui l'a dit. Où qu'il est, le cadeau? Il se boulotte, le cadeau? Les pas pour les bas du croupion. Hé, Profit! Ah, quoi? Profit! Cette larve de pésorfle! Regarde, elle t'est pas plutôt les trapus comme il faut. Eh, ouah! Vise mon poil! Ok, Moza, ok, Moza, ok, Moza. Alors, tu me le donnes, ton cadeau? Non. Plutôt se mouiller, hein. J'adore comment vous êtes trop complices tous les deux. T'as toujours aimé les arbres, ouais. Un peu comique, quoi. Mon cadeau à moi, il sera pour un troll, un vrai. Eh, Profit, y a Altepa qui me colle pire qu'un gluant. Je vais te le semer, moi. Il a intérêt à pas me courir sur les poils, sinon je lui fais bouffer ses yeux. Profit, Altepa, il m'invite pour une bouffe partie en forêt. Je dis oui. Ok. Eh, vise mon poil. Altepa, il dit, c'est splotch surprise et écrasé de globo. Ça me tente, j'y vais. Je viens aussi. Dis, mon requin, t'es sûr que t'es un troll, un vrai? Hey, Rocan, il va te montrer. Oh, requin! Requin? Requin! Il reste du globo. J'ai gardé les plus jolis pour la bonne gueule. Eh, c'est pas pour mater, c'est pour bouffer! Ah, trop bon, Profit, t'as gagné. Non, on l'a pas gagné! On joue pas avec l'héros! T'avais qu'à y penser. Un vrai troll, ça pense pas! Je vois que ça te chiffonne. Tu veux qu'on en parle? Un vrai troll, ça cause pas! Ah oui. Bon, on va se cueillir d'autres globos. J'ai encore un petit creux, moi. Et tu me donneras le cadeau? Tu vas voir, je suis le meilleur pour cueillir à bouffer. Tu rêves. Le meilleur pour cueillir à bouffer, c'est pas... Hein? Tu vas voir la puissantitude de Rocan.
Rocan! Tétram, tu pourrais me montrer des bons trucs pour cueillir à bouffer? Non, je roupille là, respecte. Il paraît que t'es le meilleur. C'est Wa qui me l'a dit. C'est Wa qui m'a dit de te demander parce que t'es le meilleur. Ça, c'est ma petite oie. Alors Elle est tiède, hein? Et ça, mon gars, ça veut dire qu'il est pas loin. T'attends qu'il ait fini sa bouse. Il se détend, la viande sera plus tendre. Nom d'un cupelé, tu fais quoi? J'aime bien décorer la forêt avec des bouts de bois. Aïe! Par mes mouches! Sur ce coup-là, tu me frises le poil. Une technique de cueillette imparable. Même les trolls des montagnes font pas mieux. Allez, viens fêter ça, mon pote. Je le prenais pour un splotch mou, ton copain. Mais c'est un troll, hein? Un vrai. T'arrives, Profi? Y'a Altepa qui me piste, on va l'embrouiller. Tant, Fifi. Profi et moi, on fait la sieste. Respecte. Profi, viens voir. Oh, viens pas lui secouer les mouches comme ça tout le temps, ma Fifi. Elle a pas que ça à faire. Je balance mon gourdin, et là, je la tête de mes mouches. Papa, tu viens cueillir des splotches dans la forêt avec moi? Non, tout à l'heure, ma Fifi, là, on discute sérieux. Tu parles. Le petit l'avait préparé le traquenard. Et... Mais vous faites plus jamais rien avec moi. Oh. Je vais vous pulvériser. Tu ferais pas mieux que Profi. Je t'ai déjà dit comment... Oui, tu l'as dit. Plein de fois même. T'es pas fier que je sois un vrai troll? Tant que je t'aurais pas vu cueillir à bouffer, je le croirais pas. Mouche borgne, il va te montrer. Tu les fais fuir, la fils. Avec ça, t'attires les splotches. Ils adorent le parfum des claquebules. Vont se jeter dessus. Ça marche mieux au petit matin. Parce que t'es déjà venu au petit matin, toi? Tu m'en voudras pas, hein. Je préfère faire ça à la troll. T'inquiète, Profi. Je t'aime comme tu es. Rocan, c'est le plus fort en robusteté. Et puis en vitesse. Aïe, agate bien. Aïe, Rocan! Hein? Costaud le Rocan, mais pour le cerveau, je me suis gouré glodite. Les plus petits que celui de sa bouche. La puissantitude de Rocan l'a un peu ripé. Hein? Voilà, vous l'avez dans la gueule. Ça va, ma glouglou? J'adore comment vous êtes trop complices, tous les deux. Cette flotte est enfin finie. Ah, ça mouille! Non! Non, ça va? Bon, vous êtes qui tous? C'est moi, Tétram. Tétram. Oh, ta tronche me dit quelque chose, mais t'as pris un coup de vieux, hein? Un coup de vieux? Depuis tout à l'heure? Ta mère, elle tourne pas rond. Je crois que Man a perdu le peu de mémoire qu'elle a. Elle nous reconnaît plus. Man, c'est moi. Ouah, ta fille. Une petite chose sans poil, sans mouche, ça peut pas être ma fifi, il a attendu, hein? Mais... Man. Oh, j'ai compris, c'est une blague. Oh, ce qu'ils peuvent être bêtes. Eh, sans rire, vous êtes qui? Ah ouais, quand même. Et c'est qui a un hangar secret? C'est l'Mbappé. Et c'est qui va renifler de la troll? C'est le plus mieux des trolls.
J'adore les surprises de Tinette. Elle joue style trop bien au gueule au secours qui va se faire bouffer. Au secours! Je suis un gueule au secours qui a très très peur de se faire bouffer. Mais quoi qu'il fait, l'empapé? Il devrait déjà être là. C'est pas un gueule au secours, ça? Miam, miam. Je me suis jamais sentie aussi bien. Oh, je suis bien là. Hé, à flemme, faut que je te cause. Qu'est-ce que tu me racontes? Pourquoi tu me parles de ma mère? Bon, arrête les trolleries à flemme, je suis pas d'humeur. Je me suis mouillue. Et puis en me réveillant, j'étais la troll de Tétram. Tétram! Tu sais, celui qu'on se disait qu'on irait bien patauger à la mare de bouse avec lui. Je suis toute retournée. J'ai besoin de m'en griller une, moi. T'as de la bouse de pétor à rouler, toi? Comment tu sais? C'est Requin qui t'a capté? Salut, maman. Ça va mieux? Paraît que c'est ma fifille. T'as vu comme elle est tondue? Non, arrête! C'est toi qui m'as dit que mes poils vont bien finir par pousser. Qu'est-ce qu'elle a, ta mère? Y'a que maintenant qu'elle s'aperçoit que t'es pelée? On fait pas ta glodite, glodite. Tu vois bien qu'elle déciboulotte grave. Tinette! Ah non. L'empapé! Ouvre-nous! Ça urge! L'empapé? T'es là? Wow! C'est quoi ce traquenard? Bon bah puisque l'empapé n'est pas là, faut qu'on voit dans le livre. Mais là, je vois pas comment l'attraper avec ce machin. Laisse faire, Wa. C'est pas un splotch en bois qui va m'empêcher de rentrer. T'es sûr? Aïe! Profi, ça va? T'inquiète! Attention, Profi, je crois qu'il revient. T'inquiète. Alors comme ça, tu me trouves troll canon? Moi qui avais pas osé te mettre une branlée. Tu m'as pu te adoré. Et qu'est-ce qu'on s'en est mis des branlés. Il y a Flemme qui me dit que je suis poucrave mais que je pourrais poker plus. T'en penses quoi, toi? Oh, regarde comme il est trop croquant. Puis notre pute aussi, hein. Et puis toute cette boustifaille. On se mouche pas avec les poils ici, hein. Notre fille est super aussi. La tondue qui a même pas de mouche. L'empapé va t'arranger tout ça, ma pluie de paix. Mais quoi qu'il fait, l'empapé? Tu l'adores, ta fille, même sans poil. Cool! Merci, Profi, t'as trop assuré. Facile pour un profit. C'est la trollette qui a becté la prome Saint-Pétor en entier. Ouais, tu fais pas un peu ton vantard, Tétram? Eh bah, avec le livre, on va pouvoir remettre mon version. Mon quoi? C'est l'idée d'Wa. Moi, j'ai juste affronté le piège. Les malines appelées. Oh, comprends rien. Je peux pas lire le livre pour requinquément. Faut trouver l'empapé. Profi, tire. Oh, t'inquiète, je gère. Un gueule secours vert qui courait dans l'herbe, je l'attrape. Tinette, t'as une de ces tronches dans un gras de grouille. Fais gaffe, tu te laisses aller. C'est rien, elle a juste le mal de bûche. T'as pas vu l'empapé, toi? M'en cause pas, je poirote depuis. Je sais pas trop, mais un bon moment. Miam, du gueule au secours. C'est à moi. Oh, voilà une façon d'y arriver. Il y a comme des mouches dans mon ciboulot. C'était toi, mon rencard secret. Ah! Hein? C'est vraiment trop dégueu. Oh, Tinette, tu sais que t'as de belles mouches, toi. L'empapé, ça urge. Faut que tu requinquement. Et voilà. On va pas y passer des lunes non plus. Hein. Non mais applique-toi, c'est mon quoi. T'inquiète pas, ma fifille d'amour, je vais reprendre du poil. Ma fifille d'amour. Non, je suis trop contente. L'empapé, t'es le plus fort. Eh ben, Ouais, c'est ça. Allez, ours, barrez-vous maintenant. Et n'oubliez pas d'aller au Franzé dans ma hutte, hein. Oh. Les gars, faut pendule.
C'est vrai que mes poils sont peut-être un peu en retard. N'importe quoi! Qui c'est qui t'a dit ça? Ouah, c'est un petit coup de main. Oui, chevalier, la troll sans poil constitue le chaînon manquant entre l'homme et le troll. Ce n'est qu'une théorie, et il faudra en apporter la preuve. Et vous comptez vous rendre chez les trolls pour vérifier cette théorie? Bien sûr, il est vital de savoir si la troll sans poil est de type carabotiti-céphalique. Carabitoto-céphalique. Carabotiti-céphalique, Béosquin. Carabitoto-céphalique, ignore. Ouais, ben méfiez-vous, hein. La fréquentation des trolls est dangereuse, j'en sais quelque chose. J'ai sacrifié mes 2 bras et mes 2 jambes à cette passion. Ne vous inquiétez pas, chevalier, nous savons nous prendre en main. On va se faire bouffer. On va se faire bouffer. On va être la risée de toute l'académie de trollologie. Tu vas l'affirmer, oui? Mon petit monsieur, je la ferme, aussi sûr le pétard il arrête d'avancer. Si on ne finit pas dans l'estomac d'un troll. Les tentacules dents pointues, qui avait déjà... Vous êtes arrivés. Grignoté qui était tout près. Admire donc ce magnifique spécimen. Nom de cupelé. Observe la région frontale étroite et fuyante. Le prognatisme prononcé. J'observe surtout ces 72 dents. Nous devrions prélever un échantillon de ces selles. Ne penses-tu pas? Ça tombe bien, je viens juste de faire de la place. Nous, amis. Un ami? Y a rien de meilleur. Nous, avoir signé trêve avec Troll. Trêve? Quelle trêve? Il serait peut-être temps de prendre tes jambes à nos coups. Nous, apporter jus de morphe. Cadeau pour toi. Du jus de morphe! Du jus de morphe! Oui, goûtons voir. Pas l'air de bonne humeur. Il a surtout l'air d'avoir commencé à boire sans moi. Hein? Yon de pomme, range les splotch au plat. Hein? Un engouffre sournois. Fascinant, tout cet écosystème qui vit dans ses poils. C'est acidulé et juteux juste comme il faut. Et tu devrais goûter un trollolo. C'est quoi ce truc? C'est un trollolo. Et ça se déguste? Ah non, tu dégustes pas mon copain. Le trollolo, il est rigolo. C'est mon poteau. La troll sans poil. Mes chers confrères, voici donc l'espèce intermédiaire entre le troll et l'humain, le chaînon manquant. Je l'ai nommé la trollopithèque. Arrête! Tu me chatouilles! Pas une seule mouche. Ça prouve rien. Profite, t'as vu? Le trollolo, il a un petit galop secours à la main. Pratique. Comme ça, t'as toujours ton goûter avec toi. Regarde le cadeau qu'il m'a fait mon poteau. Un bar. Ça manquait, non? Et je t'ai laissé la moitié du biscuit d'apéro. Je t'offre un coup à boire, mon adoré. Grand fou. C'est une carabotiti céphalique. Tu fais quoi, là? On s'en tape. Elle va nous rapporter une fortune. Bonne gens de Clostop. Venez découvrir l'incroyable, la fabuleuse, la phénoménale Troll sans poil. Ça, c'est du brutal, hein, ma bouse préférée. Ah, j'ai la dalle! Carabotiti céphalique. Carabitoto céphalique. Carabotiti céphalique. Carabitoto céphalique.
fera pas tant. J'ai la dalle, moi. Ils sont encore là, eux? Va falloir la trépaner si nous voulons examiner son cerveau. Étudions la vivante dans un premier temps. Rôtez, mon enfant, juste pour voir. Un fumet incomparable, né de soufre avec un soupçon de méthane. Oh, un vrai rot de troll. Une vraie infection, oui. Ouais. Je suis la plus grosse rôteuse du village. Si c'était simplement une jeune fille humaine très sale et très mal élevée. Ça saute aux yeux, c'est le chaînon manquant. On peut toutefois pas écarter l'idée d'une petite humaine adoptée. Qu'est-ce que t'as dit là? Non! T'as dit quoi, le trollolo? C'est pas moi, c'est lui. Prouve que t'es une vraie troll, ma fille. Bouffe-le! Eh non, y a plus à manger sur lui. Oh non, non, non. Tu sais bien que j'aime pas trop la viande des gueules au secours. Une troll ne résisterait pas à une telle tentation. C'est une humaine. Je suis pas humaine! C'est bien, moi. Je suis fier de toi. Ouais, je savais bien, moi, que c'était le chaînon manquant. Ah, oh, ça fait mal. Ah, elle m'a pas bouffé. Bouffez! Il s'est fait bouffer. Il est pas malin, le trollolo, hein. T'as vu? Eh, voilà, ça va? Je me sens pas bien. Je crois que je supporte vraiment pas ça, le gueule au secours. C'est pas grave. Moi, j'adore les plats en sauce. Eh tiens, en fait, c'est quoi déjà? Bon, pas grave, tant que le buffet est à volonté. Alors voilà le fameux à tes souhaits. Merci, monseigneur. Mais non, je disais pas à tes souhaits, juste dis... Non, enfin bref. Comment comptes-tu me ramener la troll sans poil, Maroufle? Oh. Me voici connecté à la cajole. Aussi sûr que les trolls puent, mon nez sensible réagira à leur odeur ou à ma fiole. Et zou, dans la cage, la troll sans poil. Yatcha! À tes souhaits? Oui, monseigneur. Mais non, je disais pas à tes souhaits. Non, enfin bref. Ouais, des confitures. Va jouer avec moi, nom de pomme. Non, je pars chasser avec profit. Je peux venir avec toi? Stop. La chasse, c'est pour les grands. T'as même pas de mouche, toi. T'es pas plus une grande que moi. Hein? Qu'est-ce que tu fais là, toi? La troll sans poil. Avec elle, ma collection sera enfin complète. De toute façon, Pa va me retrouver et je te le dis, ça va gueuler au secours. Si vous étiez fleur, je serais bourdon. Quoi? Ah tiens, v'là le gueule au secours rigolo. Mamie, dans une cage? Que fais-tu donc à cet étage? Dis, tu m'ouvres s'il te plaît? Impossible, mon bourgeon, de te libérer, car mon oncle seul de cette cage a les clés. Ah, mon chevalier, aisément tu pourrais les lui chipper. Oh, ma beauté rousse, ton chaste serviteur accourt à ta rescousse. Ouah! Ouah! Où est-ce qu'elle est? Yam! C'est quoi ça? Une autre puanteur à base de transpi-mouche? Ah! Ça fouette les narines! Sûr que ça va plaire à Ouah, ça! Dis-moi où qu'est ma copine, sinon je te bouffe! Vous n'avez pas le droit de me manger, c'est la trêve. Et puis j'ai des microbes, j'éternue beaucoup. Et oh là là, je crois que j'ai fait une boulette là. Aïe! Profit?
Waouh! Oh, c'est marrant, je suis tombé sur un gueule au secours, et puis paf! Je sais pas ce qui s'est passé, et toi t'es là. Arrête de réfléchir, ça file le mal de bûche. Si je le retrouve, je le bouffe! T'es sûr qu'il n'y en avait pas qu'un? Je sais pas, Roger. T'avais qu'à faire gaffe. Te marier avec la troll sans poil! Sans poil, certes, mais à revêtir le voile, toute prête. Ferme-la! Hé, Tétane! Viens voir, je viens d'en cueillir un. Bravo! C'est Pete-P qui va être contente pour ses confitures. Hey! Oh, y a pas à dire, ça relève le goût du splotch, un bon gueule au secours. Si ces charmantes têtes d'enclume daignent, allez voir ailleurs si j'y baigne. Putain, je comprends rien à son charabia. Je crois qu'il veut qu'on aille quelque part voir s'il prend un bain. Bon, alors en attendant, vous bougez pas d'ici, hein? T'as trouvé les clés? Puisque nos deux maisons se veulent camardes, fuyons avant que cela soit la marde. Allez, viens, Profi, on se casse. Hey! Qu'à cela ne tienne, pour ce joli minois, agrandissons notre ménage de 2 à 3. Messieurs. Ah ben, on vous cherchait, messire. Ça sent bizarre, tu trouves pas? Elle vient d'où, votre copine? Elle est grande, velue et elle empeste. Comment qu'elle s'appelle? Je m'appelle Profi, et je suis pas un gueule au secours, moi. Je suis un troll. Profi, troll. C'est notre petite Profitroll. Miam miam. En parlant de troll, on ferait peut-être mieux de retourner garder la cage. Quand même, le balancer dans la confiture sans en croquer un bout, c'est gâché. Bon allez, juste la langue et puis j'y touche plus. C'est bizarre, je me souvenais pas qu'elle était si grosse et poilue, la troll. Laisse tomber. On est payé pour garder la cage, pas pour vérifier ce qu'il y a dedans. Godefroy! Viens là! Tiens, nous n'avons pas été présentés. Comment s'appelle donc cette charmante damoiselle? Je m'appelle Wa. Pas toi, Manon! Je parle de la grande blonde ici présente. Nom d'un cupelé! Concernant ton mariage avec la troll sans poil, tu as mon accord, mais à une condition. Qu'est-ce que c'est que cette histoire de mariage? Oups. Non. Au secours! Garde! Nom d'un cupelé, tu tombes bien, toi! Garde! La troll sans poil s'est enfuie! À pilosité réduite. Pas pareil. Garde! Au secours! Revenez! Vous êtes virés! Au secours! Oh ma douce, si le monde contre notre amour fait front, je creuserai ma tombe au creux de tes lèvres vermillon. Ferme! Au fait, Profi, c'est quoi ton parfum? Il poque vachement. C'est quand même dommage qu'on l'ait laissé filer le gueule au secours. Je suis sûr qu'il avait bon goût. Ouais, va être fadasse la confiture. C'est la dernière fois que je vais dans ce village de cinglés.